Mông anai kơmơi kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yang tơlơi anŭn mơ̆ kiăng tơlơi hăng gleh, hăng tơlơi kơ ană ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀă plơi dŏ hyu, čluh člung yua kơ lŏn ala. Yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp tĭt mông. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa, hiư̆m pă lŏn ƀuh ră anai. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi Yuan gŏ lŏn ala, hăng tơlơi hma pơdai, hăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông kơ ană čô ta, hyu mă bruă čar adih, mă bruă čar anai. Yua hiư̆m ƀơi ta ƀuh, lu mơnuih lĕ bruă kơđi čar, lĕ ƀu hmâo sĭt sa, dua, lĕ kơ ană ƀôn sang ta mơnuih soh ñu lĕ. Tăp năng lĕ ñu lĕ ană ƀôn phun gum bruă, ơi khua, ta ñu lĕ khủng bố. Yua anŭn tơlơi ñu yap anŭn mĕt wa, brơi ta hmư̆ pơñen lăng pơklă, ih sĭt mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Ih thâo laih čar nước Mỹ, ñu sa čô boh lŏn čar prŏng, arăng yap mơnuih ñu lĕ lŏn čar jing chống khủng bố. Yua hơget lĕ, ñu ƀu mă ơi khua lĕ. Yua hơget ană Jrai ƀu Campuchia, ƀu đa dŏ Thái Lan, đa lu anih čar mơkŏn, UN, UNHCR tŭ jŭp. Anŭn brơi ih ƀuh thâo klă. Anŭn yơh mơnit anai hrơi anai arăng tơmă bruă, laih dơ̆ng arăng kiăng tlaih abih bang kơnung djuai mơnuih tui ih ƀuh laih. Hrơi tơm brơi blan tơm dih. Laih ƀing tơpul mĕt wa khua mơdôn ta dŏ anih čar tač rơngiao. Arăng nao ƀơi anih pô mă bruă, pô gum prŏng, anih Washington DC. Lăm hai, lơ tơlơi 10 blan 2 thŭn 2021, thŭn 2022. Ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Arăng tơdah, arăng tơmă bruă pơ anih Washington DC ta mơ̆. Phrâo ră anai dơ̆ng. Thŭn 2023 anai. Phrâo nao ta mơ̆. Lăm lơ 30. Truh anai lĕ lơ 4. Ñu mơ̆ ta ƀuh. Yua anŭn kơ ñăm anai rŏp dah tui hăng ñu lĕ, kơnuk kơna cộng sản anai ñu mơdah ñu lĕ. Kơnuk kơna cộng sản ƀu hmâo ngă sat ƀing tơpul ană, tơpul đaŏ. Laih dơ̆ng kăn mă krư̆ mơnuih, yap mơnuih tơlơi tui duah, tơlơi kơ kăl lĕ. Anŭn anai Yuan iâu ñu iâu là tù nhân lương tâm. Pơ tơdah ñu ƀu hmâo krư̆, dah hmâo ngă sat hiư̆m pă lĕ arăng hmâo bản báo cáo lĕ, hiư̆m pă arăng hmâo giấy mời tơ ñu lĕ. Anŭn ră anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi giấy mời arăng iâu mă tui duah sem. Yuan pia nội kơ sách mơ̆ kơ čư̆. Yua anŭn ană tring ah ƀôn sang ră anai, hăng tơlơi lu mơta ñu hiư̆m plư. Tăp năng ñu pia sum ao, tăp năng ñu brơi vay vốn. Lu anih, đa ñu brơi tơlơi mă ngăn. Đa 5 triệu, đa 10 triệu, đa 20 triệu, đa 30 triệu, đa 40 triệu đa. Yua anŭn. Yua mơsĕ anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi lĕ anai lĕ, ta ƀuh tôm klôm hăng tơlơi ñu tui duah. Ĕp nĕč kiăng plư kơ ană ƀôn sang ta. Yua tơlơi hiư̆m pă, ñu kiăng mă ai. Ƀu djơ̆ ană ƀôn sang ta dŏ tơpul Yuan Việt Nam tui ôh, kơ tơlơi ñu tui wê. Wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar Mi ta kĕ mơ̆. Ñu tui plư hăng tơlơi prăk, tăp năng plư mă prăk công ty anai, công ty adih. Yua anŭn kơ ƀuh. Pơ kơ ană ƀôn sang ta, ƀing dŏ ngă hlŭn Yuan, tăp năng dŏ sang krư̆ laih. Lĕ glĕ mơ̆ sang krư̆ anai dơ̆ng mŭt hăng tơpul Yuan dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă ta mĭn ayŏng adơi. Anŭn yơh tơlơi anai arăng dŏ mă bruă rơngot pap ñe kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ sang krư̆ mơnă jing đuaĭ đač. Đưm đă ră hlâo mơ̆ng thŭn 2001, truh thŭn 2002, truh thŭn 2004, thŭn 2010. Arăng krư̆ yua kơ ƀu brơi tơlơi đaŏ, arăng krư̆ yua kơ lŏn ala, samơ̆ tăp ñu krư̆ ta laih. Dŏ sang krư̆ laih, ăt dŏ glĕ mơ̆n dŏ mŭt kơ Yuan ta mơ̆n. Hiư̆m pă kơ tŭ Yuan krư̆. Anŭn tơlơi anai lu wơ̆t kơmơi ruă ruê. Pơdah kơ lĕ, kơ tơlơi ruă ruê kiăng ană ƀôn sang thâo mơ̆n, ƀuh klă. Rơnŭk anai lĕ arăng dŏ mă bruă, ƀu djơ̆ rơnŭk anai lĕ arăng dŏ pĕt ôh. Tơlơi arăng mă bruă, ƀu djơ̆ arăng mă bruă kơnơ̆ng ƀing dŏ pơ Mi ôh, arăng mă bruă ră anai wơ̆t mơ̆ng ƀôn sang ta, wơ̆t ƀing ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Thái Lan, lu anih mơkăn tơlơi brơi đĭ pơhing, tơlơi brơi krăp tơlơi mơ̆n. Yua anŭn. Yua anŭn ră anai hiư̆m lu arăng tơña hiư̆m pă lĕ, ta dŏ hăng Yuan. Ta hmâo tơlơi dưi mơ̆, hiư̆m tơlơi dưi. Dưi arăng blah ñu hă, ƀôdah Yuan glĕ kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi mơ̆ kiăng glĕ glĕ. Rơnŭk ră anai, rơnŭk ƀu hmâo hăng tơlơi blah kơ pô lơi ôh. Tơdah arăng blah, hơget arăng kiăng tơgơ̆n kơ ta dŏ sang krư̆ lĕ. Hơget arăng kiăng ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai arăng blah mơ̆ng hlâo laih. Arăng brơi blah mă mơ̆ng thŭn 2001 dih yơh arăng kiăng blah. Yua anŭn arăng brơi hăng tơlơi Yuan pia ôn hòa hăng ta ôn tù đôč. Laih dơ̆ng arăng brơi pran jua kơ ană ƀôn sang ta hmâo khăp mơ̆ hă lŏn čar. Ƀôdah ta plư bơnơ̆ng dơ̆ng ta pô đôč. Tơdah thŭn 2001 arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta, ta brơi tơlơi rơngai, ta ƀu thâo wai lăng lŏn ala ôh. Truh ră anai thŭn 2023 laih anai. Mông anai, ană ƀôn sang ta đuaĭ hyu čăp, čar djăp anih yua kơ tơjuă. Mông anai kah, arăng ta thâo krăn. Hlơi pô khua ta sĭt. Pô hlơi khua thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ră anai ƀôn, met wa, ƀôn adơi, plơi pla. Ruă ruê. Ƀuh pô dih kah Yuan lah, pô dih kah Đêga lah. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơčut ta đôč met wa, ƀing ih anăm tui ôh. Ih lăng tơlơi đaŏ ƀơi phung bruă ngă tơlơi đaŏ anŭn ih tui yơh. Ră anai ñu lợi dụng tơlơi đaŏ lu. Čô lĕ ơ Ơi Adai, Ơi Adai yơh. Ơi Adai ƀu pơtlaih ih ôh. Yua dah ih ƀu hmâo bruă mă. Ơi Adai ñu brơi laih tơlơi mơyun kơ ta. Ơi Adai pia ayŏng adơi ta ih thâo. Đa pơ Campuchia, đa pơ Thái, Ơi Adai ta ƀu djơ̆ mơnuih ta mơnuih ôh. Đa truh pơ Mi, đa Canada, đa Phần Lan, đa New Zealand, lu tiểu bang. Ñu pia ta lĕ ƀu djơ̆ ñu pia ta kiăng tŭ pĭt ôh. Ñu pia ană met wa ayŏng adơi plơi pla ta kiăng tŭ mă bruă ta ôh. Ñu kiăng ih thâo khăp kơ lŏn čar. Ñu kiăng ih ƀuh čar arăng hiư̆m pă, ñu kiăng ih hmâo tơlơi pơrơnŭm. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai. Yang sat lợi dụng kơ pran yơh. Pơkah phung lĕ, pơngă ayăt lĕ, pơsĭ tơdruă lĕ, pơlư tơdruă lĕ. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh. Anŭn anai rơnŭk anai wơ̆t lĕ đa ôh lu wơ̆t hơ̆ bruă đĭ čar arăng dŏ tơpơi ră anai. Ka pô hlơi ngă khua pô ta ôh. Mơnuih dang mơnuih kơnơ̆ng ih ƀuh đôč, samơ̆ amăng pran jua anŭn Ơi Adai ñu thâo. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái anai. Anŭn lu arăng tơña hlơi khua. Tơdah ta ƀu thâo ta črâo ngŏ yŭ anăm ta lĕ khua anai yơh. Đa ta lĕ ama čăm kơ, đa ta lĕ wiam ƀu thâo mơ̆ đưm đă rơhlâo, đa ta lĕ ama tuăt lu ta lĕ khai khua. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu hmâo khua lĕ amăng ƀôn sang plơi pla ta pô ñu khua. Ƀing ayŏng adơi met wa plơi pla ta dŏ pơ Mi kơ pơ ala ta kơ lĕ mơ̆n, mơi dŏ pơ Mi, mơi pơ ala đôč. Pơ tơdah khă dah mơi kiăng ngă khua ta mă ană ƀôn sang ƀu thâo krăn ta kơ. Hlơi ta či wê. Tơdah ih lĕ ih kâo mục sư lĕ kâo anai, pơ ih ƀu hmâo ƀing lăp. Ană triu anai jơnum mơ̆ hiư̆m plơi či pơtô. Ih kiăng ngă anai, ih hmâo sơdai hlơi či phrăm lĕ. Yua anŭn tơlơi khua leh. Anŭn ră anai, arăng dŏ tơpơi, arăng dŏ dlăng, arăng dŏ kơsem hăng tơlơi bruă mă. Wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi. Ră anai pô ƀơi pơdah bruă ngă pô anŭn, ta yap ñu sa čô pô khăp ƀôn sang. Ƀu djơ̆ pô khua, pô khăp ƀôn sang đôč. Pô khua, tơ tơlơi rơngai kơ ta pô, arăng brơi laih tơlơi rơngai čơ̆, lŏn ala ih pô mông anŭn yơh. Ta khua ta anai hmâo khua ih. Mông anŭn ta yap khua, ană ƀôn sang ta ruah khua. Mi ƀu hmâo ruah pơ ta khua ôh, ană ƀôn sang ta ruah ta khua. Anŭn. Ră anai ta lĕ jing ană ƀôn sang, mơnuih pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Yua roh mă lŏn ala. Roh pơdjai ană ƀôn sang, roh kơ lŏn plơi pla. Yua anŭn ră anai. Ta ka hmâo pô hlơi khua, pô hlơi. Đa lĕ ƀuh kâo hmâo khua ƀĕ kâo ngă hlâo. Kơt dah kâo hmâo khua kâo tui ngă. Ƀu hmâo khua kâo ƀu kiăng ngă. Hiư̆m pă lĕ, ta krŭ yua kiăng hmâo khua. Lĕ ta krŭ yua arăng tơjuă arăng mă lŏn ala ta, ta krŭ. Ƀu djơ̆ ta krŭ kiăng ngă khua ôh. Hlơi pô ñu lĕ, hlơi pơmĭn ñu lĕ kâo kiăng ngă khua. Hiam biă pô anŭn anăm krŭ ôh. Hiam pô anŭn dŏ klŏm păn sang gơ̆, pĕt gơ̆. Hiam hloh. Tơdah ñu nao krŭ lĕ ñu brŭng. Met wa. Dah ñu ngă bruă lĕ kiăng ƀơ̆ng prăk lu. Tui anŭn. Dah ñu nao jơnum lĕ ñu kiăng mục sư. Dah đuaĭ pơdlai ñu kiăng ngă khua, pô anŭn hiam biă pơdơi. Anŭn ih thâo tơlơi krŭ anŭn pơmĭn kơ khua ih, thâo pơmĭn pơtlaih sang anŏ ih pô, pơtlaih ană biă ih pô, pơtlaih ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ih pô, tơlơi anŭn ih, tơlơi yôm. Kơ ih. Hăng tơlơi hrăm. Abih bang ih nao pơ adih ayŏng, nao pơ adih adơi, nao pơ adih met. Anăm pơmĭn ôh nao pơ adih kiăng iâu ih mục sư. Anăm pơmĭn ih nao pơ adih kiăng iâu ih khua, tơlơi anŭn prai ih pô đôč. Yua anŭn kâo ƀuh lu wơ̆t kơ tơlơi krŭ anai lĕ ayŏng adơi ta mă thŭn pô sa dih. Čô lĕ khua, čô lĕ pơtao, čô lĕ khua, čô lĕ rơgơi, čô lĕ nao abih bang ta ƀuh ka ƀu hmâo rơgơi. Tơ ta rơngai, ta ƀuh hĭ tơlơi rơgơi pô hlơi thâo khăp ƀôn sang. Ră anai ta pơplông tŏng đuaĭ gơ̆ ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi hơdip, tơlơi khăp abih bang ta khŏm pơñen, ta anăm lăng kơ arăng ôh. Tơlơi rơgơi ta ka hmâo pô hlơi rơgơi ôh, ta ih kiăng bruă. Ta ană ƀôn sang, ih tui čem ană ƀôn sang, ih tui pơdah kơ bruă ƀôn sang abih bang, tơlơi mơ̆ng anŭn yơh. Arăng yap ih sa čô ih khua khăp. Anŭn yơh. Ră anai lu tơlơi thâo hră, ta thâo Mi, tăp năng thâo Mi, thâo Prăng, thâo abih bang. Samơ̆ tơlơi khăp kơƀah tơlơi khăp, kơƀah tơlơi gum gôp, kơƀah tơlơi pơlir ka ƀu dưi jing khua lĕ mơ̆. Anŭn ră anai ta pơdŏ hrăm ră anai ană tring ta. Khua ta lĕ ană ƀôn sang khua. Anŭn arăng lĕ kiăng khua, ih črâo ƀơi mơi khua, ƀơi khua ta lĕ, mơi thâo pơkơdơ̆ng bruă, mơi ur krao ta mơi anai, ƀu djơ̆. Ƀu djơ̆ ur krao yua kơ khua ôh. Mrô sa lĕ ih ur krao yua ih pô, mrô dua ih pơkơdơ̆ng, yua ih tơnap, ană biă, ană čô ih, mơ̆ng anai ih pơkơdơ̆ng. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, kâo bơni mĕt wa, ih ƀuôn sang khăp ih, mơ̆ng anai mông mơ̆ng đung đĭ hăng tơlơi lu hloh. Dega News, mơdah đĭ brơi ană ƀuôn sang ta kah pha lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi mơnuih, tui duah tui sem hăng tơlơi kơ găl. Bơni ta ƀăn ih ta ƀăp laih.